Upa Menpu te phat chu, chan chun ana ngau tin. Pute hi Hangsing ho ahiuvin na. Tua hi gu hung ju mai thei hi. Ka neo lai a chu Hangsing hon kin nei seh le gu ju i tiuvin tua pi hi. Pathen a pansah masat jeh uva hi ju lou inte kati. Lou ha. Lai hi kikhel ahi dan tai Pathen hou khang hi jeh ahi. Tin le, abana hi, na che kit u hitin, insung mite phat hi, hiti ahi. Insung mite jong hi, ni le kum lang hung um diu ahin, hijeh chun, amaho hi, aban neicha, hung kilhah kit ta diuvin, amaho phat, insung mite phat, i lah diuvin ahi. Kipah le jeh in, ka chanu tina jeh in, hung pan thei jeh in, ka kipah in, Pathen ka thangvah in, hitabang phat lungpi eipeh a, Pathen chu avel in ka thangvah kit in, Chongneo hi insunga chanu chomkhat hi, anu le apa in thilgon tampi jong ana nei maithei ahinla. Alunggel bangin um thei hijongle, Chongneo in, nahinkhoa, nachenpi ding, nangailut tah, najot ahitah jeh in, damthei in lang, phatthei in lang, Pathen in, cha le nao, hinla insunga, phattheina jouse toh, navang boh tahen ti chu, kahin sei kit ahin chuteng le, Minister pan jong lungmon umtah, tilkhouna le, taona naneipeh dan kalung among lheh jengin, chule a inneipu koma kasei nom chu ahile, numei hin, iji invel hi, inu ipa ingaina ban, ibanna ahi jeh in, nahinkho lungkeiya, nangailut jing jing ding, abolkhel, aseikhel um jong ngaidam theina nanei jing ding ahi ti hi, kahin te nom kit ahin ajeh chu, ineo a pat eihin sina inu ipa kidalha a, inneipu kivel ahitah jeh in, ilhaset ni, imitlhi son ni ahilouleh ilungkham ni a, eilem ding chu ji a kinei ahi jeh in, aloipan jong nalungset jinga, nangailut jing ding ahi ti hi kahin tem nom in tunin ken ima peh jou jong kanei pon, delsil neo khat le bel khat hi insunga kin neo neo nabol pum teng ule naga manchah dingin kahin pohpeh in, chi kabol thei sun hin tin. Kipa umin, sopi u le naote ho jouse, kanu in jong ahin seisoh tan, amasa langa hung loi ho chu, salam kana bol nan, ahinla hall sunga kilut phat in, salam kana bol thei tapon, hijongle, kaloinun ahin seina banin, keiman jong nabonchauva kakipana jal in salam kahin pe uve. Aduga, Meiteilonda wahei ama ani khaktang haijage, eibu, ngasi, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ, sorry, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ blessing ceremonyꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ invite ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Meitei pao, Meitei pao ma kim ma, Meitei pao kitho tu da thei lou, i ti da lam ka lu dong ai su cho. Ti chan chu hin tin, kipa um lheh jengin. Tuni nikho in, ngailutna neitah in, sopi u le naote ho, keng le kang a, pi le pu te ho, chuteng le nu le pa, ni le gang te ho jouse, ngailutna neitah a nahung kalsong un, chuteng le lai program a hung chun akisei soh nan, chuteng le lekha jong ngaichom kouna tia nakisut chu mi khun ngailut kouna ati ahin, keini chun ngaichom kouna kati hon in, athucheng chu kibang thotho ahin, ahivanga chu themkhat lhen chom jep a, generally a, boncha kep lou a, achom jep a ngailutna nei mong mong tah a, sopi le naote, insung mite, pi le pute ho jouse, king le kang a, sah le lhang a, insung mite, loi le golte ho jouse, kouna lekha, hiche kachanu Chongneo hi Pathen vangthum pehna, Pathen henga vangthum pehna kin a hi nung jaopi ding ahi, tina toh thu najah nau toh kilhon khom a tuni nikho in, nangho jouse jong ngailutna neitah in, hitobang chun nung kalson peh uvin, boina hahsatna tampi um jongle natoh tham diu, achuteng le insunga boina, office a, chuteng le adang dang a, jat chom cheh a boina tampi um jongle, hiche jouse nadalhah uva, tuni nikho a ngailutna neitah a nahung lhahsuh peh kei jiuvin, avel a achung cheh uva kipa thu kahin sei kit nahi. Chuteng le pi le pute ho jouse ahin, kei pute ahin, ka u te ho ahin, chuteng le ka u ka nao te ho ahin, chuteng le Chongneo ahin, chuteng le anu ahin, thu ahin seisoh kei tauvin, amahon jong akipana jal in thil ijakai jouse ahin bolsoh kei in, chuteng le u le nao te hon ngailutna neitah in thilpeh hoitah tah nahin peuvin, nangho khutgo keuva hunga ngailutna nei a, akin a hung lhah keu hilouva, ngailutna neitah a thilpeh tamtah, chuteng le thil mantam tahtah nahin peuva, hitobanga chu thil mantam pe jou lou hon jong, khutgo keuva hung louva, sum le pai te hon nahin choi uva, ngailutna neitah a nahung kalsonna te ho hi kangaito ahile, kipa um kasa mama jengin. Ajeh chu, ingailutna, ingailut lou mi koma chu, adihtah sei dinga kouna, ahilou ahile, adang ama jong le kimo che theilou hi. Ingailut jal a chu, hiche hi ahin, hiche ho jouse kangaito teng ahile, tuni nikho a hung kalsong jouse nei ngailut mong mong uve ti hi, nahung kalson go keu louva, hitobanga vetsahna jong, chuteng le hitobanga bulhinna khat jong nahin bol jeh un, nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Chuteng le, tuni nikho hin, ken jong tampi sei ding kahepon, ka u te hon, mun hin lo masa ho, ka pu te hon, chuteng le, insung mite ho jousen ahin seisoh kei tan. Seima bang chun, tuni nikho sanga phajo le hoijo in, thilgon khat kinei thei hen lang le, hi sanga hi kou tampi jong kinei thei ding ahin, hijongle, hiche chu ana hi jou ta hijongle, Pathen in eingailu kit nalai uvin, hiche tobang lom a, alom a, hitobang kin te ho, Pathen in insung mite ho, sopi le naote ho, houbung mite ho, pi le pute ho jouse, thumna le taona asan jal a, hiche lom a chu, kin te ho hi ibol thei jal u hi kangaito teng ahile, Pathen kathangvah in, chuteng le hiche ho jouse kin hitobang loupi tah a ibol nau hin subulhit ahi, keima a kon ahipon, Pathen a kon le ahung kikhom mipi jouse le, chuteng le insung mi ho, pi le pute ho, sopi le nao, keng le kang a, nangho jouse jal a hiche kin loupi tah hi tohdoh le tohlhah a um thei hi ti jong hi, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit nahi. Tampi sei ding kahepon, hijeh chun keima in achaina keijin, imacha nangho ding jong lethuhna jong kanei jou pon, hijongle keiman lethuhna kapeh sangin, lethuhna eipe thei uva Pathen aume ti hi nanghon jong nahet sohkei ding katahsan in, hia chu ijakai jouse phatthei eiboh peh thei uva, chuteng le lolhinna eipe thei uva, insunga damna eipe thei uva, ijakai jouse eibolpeh thei uva, Pa Pathen aumin, hijeh chun ahung jouse, u le naote ho, keng le kangate ho, chuteng le pi le pute ho, insung mite ho, khosung mi, vengsung mite ho jouse chunga ajat som jah in, nangho jouse chunga Pathen in phattheina boh jo tahen ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Chuteng le keiho hi, hilai muna, Game Village muna hi um kahiuvin. Ahivang chu ka permanent address u, ka permanent village chu adih tah a Kangchup Geljang ahin. Tuni nikho in jong keiho kho a haosapu jong ahungin, kipa um kasa lheh jengin. Hiche Game Village muna bol hijongle veng, Kangchup area Geljang muna hiche khojol a kona hung seilen kahiuvin. Hijeh chun hiche kahung seilen nau haosapu jong tuni nikho in ngailutna neitah in gamla lheh jongle ahung kalson thei jal in ama chunga jong kipa thu kahin seiyin. Haosapu, ka haosapu hi nahet, ahe jong natam diu ahin, ahelou jong natam diu ahin. Hijeh chun khatvei lele eiga dingdoh peh leu kipa um tin Lenpu. Lenpu chule. Kipa um e, Lenpu. Kipa um e. Ajeh chu thil khat bol teng le, khosunga haosa akinei jin, u le nao akinei jin, sopi u le nao eikithopi ding tampi jong akinei jin, chuteng le pi le pu jong akinei jin, chuteng le keng le kang a u le nao jong akinei jin, chuteng le sah le lhanga sopi sanggam jong akinei jin. Amaho panlouna a chu imacha kibol doh theilou ahi ti hi ihesoh kei uvin, hijeh chun nangho jouse panna jal le, chuteng le nangho jouse thahatna jal a hiche kin hi tuni nikho a lolhing tah a ichai u ahi ti jong hi kaga phongdoh nom in, hijeh chun nangho jouse chunga, nabonchang kei chunga Pathen in phattheina boh tahen ti chu kaga seidoh nom a, keima sei ding tampi kahepon, kahin seina ho jouse chu alhinglel a um jongle alhinga kilah jeng utin, seikhel a um jongle Pakai mina kingaidam utin, iseikhah ho jouseu Pathen in khat cheh a ding phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Bang phat phat a kon eipeh uva, chuteng le tabang program kigong a, ani kigong jongle tabang nikho imu lou thei hin, tabang a Pathen damna eipeh uvin, tuni nikho in lai muna, tabang a khom thei uva program ho ahung lolhing thei jin masapen ten Pathen he. Sei nom chu atam thou in, ka paneo chun an chia. Sei te kahe, sei jeng hin. Kei hin, sei te kahou a kahou hin. Amaho kamcheng ma hun sei lang, pung khat lang kasei lou jeng, ka kam hi gang ahin. Hijeh chun, angaidan hin, nathip lou uva le, jaman lou diu hin. Hijeh chun, gangchel a kahin sei ding, gangchel a kahin sei ding ahi. Ajeh chu keiho hi, ga kisei lang le, phat hi hom tho tah in kamang uvin, ipi ham tile, kin nei khalou te kin. Ajeh chu, 94 kum a kin khat vei na kinei in, 2004 ham, 2005 chu le chun kin khat vei na kinei in. Keiho insung mong mong a kithen lang le. Tabang chu hin, hijeh chun, tunia hi, ka program hi tia hi, angaidan hi, mipi ho hin, kiam tia kisai u te ti mai ti u hin. Tabang a chu, asei ti ka kigol jing uvin. Nei na ngaithem ding a vela kong tao kit e. Keiho chai kijai jong ti lou, asei ti hung lai mai thei jong le, Pakai mina ito ding a vela kong tao kit e. Tuni kho in don ka paneo in seitan. Program kigong jong le mipi ahung uva le ima sai thei lou, jong lang a chu ka lunggim behseh uvin. Ajeh chu, pung 10 vel a chu mi ka vet uva le ana um tapon. Ka lunggim thou tan. Keima ka ready a ka um tai. Tia uva le kipat, kan kisol le ki uvin. Ahivang a ka hung kin a, hung dimset kit in tong nou ong nou jan ong kit in. Vel a le, i ngailut nau hi. Asang mo mo hi sum ho chunga hi. Avel a kipa thu asei kit e kin jong. Ati le kei hi, thuchih in, upa le lamsah kipel thei kati. Tuni kho a kei ka din ding dol, hilai ka din ding dol hi pon hi. Ajeh chu, ka sanga, ka upa ho hi na, lou hi lama ka din thei hin. Insung dol, neocha ka sei leng kei hin. Dol ka pu te ho, ati le ka pa te ho, an sei soh kei tauvin. Ahinla, athei nang kei chu an sei lha lou, ival kem, lai kem ban sei doh leng. Keiho hi, ka pu te ho lang chu ihe tauvin. Keiho insung thu hi thempi ahile, ka pa te hi mi ni ahin, kei pa ahin, ken ka paneo, ka neo pa ahin. Keipa hin cha thum, keiho mi thum kahiuvin, pasal thum kahiuvin, numei kam pouvin. Numei kangaicha mama jeng uvin. Chongneo hung pen a kangailut dan dan hi, asei ji ve hi. Ahivanga chu, mun chom chom a kim ding chun, atei ngai imacha kibolpi pon. Kei la kipah lam lheh jengin. Ahivanga Chongneo chong chu, hethem tahsan thouvin. Jongle, kangailut nau hi asang mong mong in, hia chu, chu hin hia tunia hi keima kahung dindoh na hi, kasei mi hon khai lo, kakhai le leng hin. Mi nen chepa hung ta hung dingdoh mi ti mai thei le. Alim jong ve le sung kong ka lo mai thei na. Chong ka background thu asei kit leng. Lo teng kan sei ka lai chu. Le li a mat ni ni wa ka pau hi na. Kei lang ka le kathai din la, ka ko din la kathai le le jeng. Tua hi da ka ding kit mai ti mai thei. Ati le, da na mo hu Chongneo kina ka mo ti mai ti mai thei so chu. Ka paneo, ati le, kei Chongneo. Ka paneo a kona hi, Chongneo hin, Minlen hin, tena Momonlal hin. Keiho u sa le, Pu Lim hin, ten Pu Neo, Pu Neo hin, kei hin. Pu Lim pen pa chu le, kam chunga um hita ji chun. Ahi thei tapon. Ama na pa hung dingdoh dam kati le, ahung dingdoh kit tapon. Kei chun ama te hung dingdoh le kinop tah tu ding kati in. Hung dingdoh lou pen a sei ding kihol thu tan kei. Sei ding kihol kit na le kasei ding dim kit jeng to ahi. Ka paneo sei ding het lou hin, ahivanga chong ding na sei sei jeng. Kei sei ding ka dim jeng to ahi. Sei sei jeng to ti le mi lung diu hin. Jongle, kom kom, tuni kho a kipana pi, kipana hi sah tah khat um in. Ipi ham ti ahile, mipi ho het mai thei, het lou mai thei. US a, houbung mite hin. Kabol ding ho jouse hi, ana bol chai, tuin ka, ana hung ding kati in, kahung man kit pon, sei pha kama tai ding. Ana kahung bol, kahung man kit pon. Tuin ka hung ahile, ana sai ta. Ka gel a le, ni phalam le, ka toh ding jouse toh pon. Ti tia, toh hung, conduct pu hi, ama ti a fel mong mong in, ating sum le pai jong hi kithopi kit in, ka gel uva le, ama i ngailut nau hi, asang mong mong hi, sum mong chunga kipa thu a ve a khin si lo kan sei kit hi. Ati le, tuni hin, ati din pute hi, pute ka ti le, Chongneo pute. Wa chu kan sei pa ta hung doh ti hi. Ka lim kilo hoi. Chongneo pute hi, ka kipah mong mong in, kei dinga ka pute hi ve mo. Ei chu kan sei cheh jo teng le. Chongneo pute chunga kipana hi bang ka, tuni kho hi program kigong ho, loi program kibol ho teng le, thil le lo, sum le pai ho hi, hahsa tah chi vin thoi. Amun, i sei lou sanga nasatah in i panpi uvin. Thil tamtah hi bol ka gel a le mo chunga, kipa hi sei u lo ka sei ke. Ahi chu, a pute a ngailut nau kidang mong mong hi. Ahi chu, phung so na hi louvin. SL la ti jeng kate. Kei jong ka pute, jat dang hi vang a chu, SL la kei na ka pute, ipi ding ham ti ahile, ka nu jat dang hi jongle, ka nu a upa chu, ka sei hi lang ka kei tai, mo sei, kan sei thotho de. Hung doh nia kan sei e. Ka nu upa chu, jat dang hi jongle, ka pi toh kichen phat na chu, SL a koi tai ma. SL a koi lut phat uva hi, ka nu upa SL la ka nu chu SL ti nai chu. Kei dinga SL a ka pute la to ahi. Na. Hia chu, la Chongneo pute ho, kei dinga ka pute ahi. A ka pute ho na i ngailut nau hi, kidang mong mong in. Hia chu tunia, mo chunga hi, ka sei u lou kipana hi. Ka sei hin hi chun. Pathen in tunia bol nau hi sanga hi hoi. Hoi jo le, nasatah in Pathen boh in, boh hen ti hi, boh hen lang teng Pathen jong, malsomna pe tahen chu, ga sei lou kit e. Achaina kei in, kan sei tai. Achaina kei a kan sei nom chu hile, Chongneo hi, apute ho, ale, insung midang, adang ho hin tilkhou hen api jong le, tuni kha kei hi a upa hin la, ka sei nom tham ti le, nang hi tunia hi, jinen hi ta jeh chun. Insunga hi masanga chun hinge, kinge sen sai loi piam, insunga chun ati dam thei hi. Ahivang tua hi ni ta ya chu. Ni insunga na ka chen phat tin chun. Iti na khona man ding ham ti chu. Anto langa, Ruth Umchan thu, Pastor pa isi pi ta vin. Asuti le, hito hin khu chu. Asuti le, he pu dong isi pi so ke dan. Tama chun khona man ding. Incheng pata na sem ding. Ati le, nung lang hi ngaisah lou ding. Hinge kitho khom ding hin, ahinla, nangin, hati ta insung na si nai na sem ding, na sem a le na u kihou kihou ding ahi, amai hin, jeh chun, nangin jong nasatah a, tunia ka tilkhou na hi, nang upa hin a, ka til nei na kisan a, nangin nasatah a, na malam in koi, nasatah a, Pathen a, ti le, tahsa lhagao vang, sa tai hun man ding chu, sai na kia ka sei lo he. Chu hin tin, kan sei tan, tu hin sei na, tu hin, ka kipana ho, ti le ka sei nol, tamtah kan sei, ka sei tamtah nai jong le, phat le, ei nga lo di chun, adang hin sei ta tan ka tin, dam va le, naope hung phat tin le, sei kit tan tin, tu ni ko dinga, keima chan chun tu hin, a u te ho in, ei nom thei neo sa nei vin, i jo chu ma ho hung tin ban ban ti vin, keima ho phat san tan tin. Ka hol in na, chan hin din ni min a sei khel tamtah min, ka sei ma bangin. Speed hi min, ngaidam na speed na thip diu ka tahsan jeh chun, sei khel na kingaidam jing diu, sei ma bang, kipah e. Tunia hung ho, lamkai ho jouse ahin, pute ho, apa pute hin, pute hin, tin le achanu pute hin, atin le hung kalson, sopi unau ho jouse, chung cheh uva, apa, kahin phong kit in, tua hi, apa, thupi neocha jong kahin pe nom in, chanu tampi kinei jong ahipon, ichanu chang khat sun ahi. Hijeh a chu min abol ngai ham, bol ngai lou ham jong chu kahe thei hipon. Hijongle keima, apa toh kihoutohna jal a, kei deisahna jal a chu themkhat kahin bol bol pon ahi. Hiche chu, ahoi e, ahoi poi, hichan ding kahi abol e, tin jong nei lah peh tauvin lang. Kabol ho hi apha ahi, tin nei gampi uvin jong, kahung tao kit in, tunia, min jong ana bol kha nan tin, ana bol kha lou jong um intin. Themkhat kahin sei nom in, pute jong, apa pute, abonchauva kapute u jong hin apa pute ahin, atin le kachanu pute ahin, kei pute ahin, abonchan program a kahin chonsah nau chu. Kei thutah hile kasei val lou ding. Kei thutah hi kiti le kasei val lou ding, jeh chu kapau ding chu chu. Aha, sei jong asei pou, abon cheh ding chu, hi jao so ti a jeh chu. Tuni kin hi, chanu chapa, eipeh a Pathen a kon ahi, ijakai chu Pathen a kon ahi, ahivanga. Ahung kipatna chu pute ho a kon hi ahi, nang pute a kona jong nang na um, kei pute a kona jong kei ka um, kachanu pute a kona jong amaho um, ama hung um ahi jeh chun, pute ho thum hi kichuto hen lang, pute ho thum in phatthei bou hen lang hile, ichanu hi ijakai a Pathen phattheibohna chang ding ahi ti tahsanna jal a chu, hiche ho hi kahin bol u ahin, apute ho, sese jong chu, thilpeh jong neo khat khat kahin pe nom u ahin. Hijeh a chu pute jong chu aboncha hung kimin chonsah e ti chu neo khat, kahin seidoh ahin. Tuhin kipa thilpeh, thil chu hoi, hoi ponte hijongle ngailutna jal a ngailut thilpeh a neisanpeh diuvin jong kahin temin, kave u, ani hung hen lang, hiche thilpeh ahin hung thopi le. Tuna masapen in tunia thilpeh bua iman Pastor Lamimang, ama Pathen in. Abana, Reverend Hekai Sinte. Tunia hi, tua abana hile Reverend Hekai Sinte. Hiche Pastor pa hi tunia jong phatchaina taona eimanpi diu ahin, thilpeh neo khat kaga pe nom uvin. Pastor pa hi TBA lai hung kiphulou lai a pat a Pastor ana hin, kachanu jong tahsa lhagao a nasatah a tilkhou hijeh a chu kasumil thei pon, hijeh a chu kipa thilpeh kahin pe ahin. Abana hi khosunga kahung seile nau kakhosung haosapu, tunin Geljang khosunga kibol thei hijongle, hiche laiya kahin bol u jong aman jong eiphatsah diuvin, ama chunga kipana kahin phongin, hijeh a chu haosapu hi kasumil thei pon, hijeh a chu ama jong kipa thilpeh neo khat kahin pe nom un, Lallenpu. Hung in lang, hiche hung kisanpeh diuvin Pakai min kahin pe e. Haosapu Lalenpu, hung o, hung o. Tua hile. Tuna ban hin, ka chanu dinga pute ho hi, kei neo khat khat kahin pe nom un, amasapen in, apu Thangboi. Chuti teu kila hin kai. Abana Hemang, apu Mang. Apu Mang. Abana apu Lalboi. Heno, hung o, hung la pen Hemang le Lalboi an. Abana hi apu Louchon, apu Louchon. Abana Pajang. Abana kapa Lamthao. Abana kapa Lam, kapa Lam, abana. Kapa Lam hi heno. Abana Mangboi. Mangboi a le hoiten hung la pe la kai ke. Abana hi, apute ho themkhat jong kahin, lhagao lama kachate ho tilkhouna nasatah a ihin neipi jinga, Pathen thu lama jong phatecha ihin tilkhoupi a, apute ho jong hi thum aum uvin, chu athum jong kasumil thei pon, hichea chu tunin kachanu chunga hin chan atunu u phatthei achanna ding ahin, amaho thum jong hi kahin pe nom in, ipi dia keiho hi ipi u ham ti nalung lou diuvin kahin temin, ajeh chu kahin seitan, kachate hi lhagao lama Pathen thu a nasatah a neitilkhoupi jeh uva ho jal a jong Pathen amu u ahi ti jong kaseidoh nom in, hijeh chun nangho thum jong hi apute, tahsa lama apute jong hiuvin, lhagao lama jong atilkhou nahi jeh uva chu kipa thu kahin, kipa thilpeh neo khat khat kahin pe nom un, amasapen in apu Songkai, tunia kondang a eipanpi pau, aman jong kipa thilpeh hi neocha khat jong nalahpeh diuvin kahin temin. Abana Evangelist Ellen. Abana Pastor Lulun. Amaho thum hi, hilai TBS Central Church sung kipudoh a pat a nasatah a pang uva, pan nasatah a la u ahin, atengle chate ho jong hi Pathen thu lama nasatah a eitilkhoupi jeh uva chu kahin sumil thei lou jeh a kahin pe u ahin. Tuna bana hi, kanao, anu neo le apa neo, Assam a um hon ahin, achanu hon ngailutna jal a hi, genthei tah a, hahsa tah a hung uva ahin. Amani jong hi thilpeh neo khat khat jong le kaga pe nom in, amanin jong achanu hon ngailutna jal a hi, ajo kham, ajo chan hon a nasatah a pan hon la hon ahin, Haopu, hung in lang, pon hi hung kila. Amanin jong achanu hon dinga hi lupna hoitah khat asempeh hon. Abana Hesi hung o. Hesi anu neo. Abana hi apite ho jong bonchan van kahin hop jou pon, themkhat alou thei lou kati ahi. Chu hi kahin pe ding ahi in. Amasapen a api kanu, api Nemchin kanu. Eno, hung in lang, chi. Hung kilah ding. Abana pi Nengneichin. Neo. Abana api Nei. Nei mo. Abana api Them. Abana, tuni. Tua hi, chanu jong neo ahung pen ahi. Hospital a genthei tah in kithopi uva. Anao ning ahin, boinu ahin. Amani jong hi tuni hin kinei jou hen lang hile thilpeh thupi tah tah hi kapeh nom ahin. Hijongle, akinei jou lou jeh chun thil ahoi pha kibol jou pon hijongle amani jong kipah tah a hin sanpi ding kahin temin hospital a jan imu lou a khovah kei a eiboipi u ahin. Hijeh a chu tuni ama chu nei ni ahi. Lunggel chu ahi ahile. Service hoitah hin mu ahile hiche nikho ni teng le chun loupi tah in kibol hen ti chu lunggel ahi, ahivangin ei lunggel chu kichang thei pon, hijeh a chu tuni ahi. Molmo tah hung le hichun kibol le ahin, hijeh chun kipah tah in hung sanpi hon ding kahin temin he nao hung o. Ani Haoning, ateng le au boinu, Nemnou. Abana in kigotpi diuvin, kabonchauva kaputeu hi tai tua. Apa pute chu kabonchauva kaputeu hi in. Masapen in kapu Seilen. Kapu ngin lang chu. Abana Pu Lalse. Abana Pu Lalse, Pu Ngolanga. Abana kapu Pausat. Abana Josiah. Abana kapu. Pu ga choi tha jing una. Bana hite. Kei pu, kapu Pauboi, Pauboi Hangsing. E pu mo. Ma hi kei pu he. Tuna bana hi Chongneo achenna te sun khat kahin pe nom in. Tua hi Chongneo upa Khuboi dinga Upa Thanglenlal. Abana Jangminlen. Abana. Abana Khuboi. Abana Chongneo dinga Tepi ani, Lhaikim. Henunga hung. Abana Chongneo. Abana hi Khuboi ni te te hi. Amin u jong chu kan dong sese pon ke pon. Hijeh chun nahon nakihop tauve them kan henunga hung tauve. Ami te ho. Hichan chu tuni a, kipa thilpeh neocha cha kahin bol. Lou hichan chu hin tin bol khel, sei ding lel, bol ding lel ama ahile, Pakai min in kingaidam tau te, kipa hichan chu. Kipa ume, lamsan tabang pha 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 ho, kipa ume. Tuni nikho, ichanu Chongneo hi, apa hi, keiho hi kabepu hin, hichun, tuni nikho le khat dinga kitilkhouna thei hung hi dinga le kipa kho kasei nom pen jin, tulai hin chapang cha ki vangin te soi nei ja pi hi ven lang. Kana tun ho thil hi Chongneo komin, tuni nikho a ama dinga hi, lai insunga dinga hi. Kilhahdohna kin hita le chun, ka thumop nom chu adang imacha hipon, api pen a chu, numei hi ji nei phat teng le, i thilto ding hi thil tamtah um in, ahahsa jong, apai jong, kipana jong, lhasetna jong thil tamtah um in. Ama vang, na ji toh lungkhat toh thakhat a hinkho na man phat teng le, Khuboi koma jong kasei nom um in chi, na ji ahi man in na ji lang keu set in pang hin chi kasei nom in hi. Mi tamtah in vang na ji thu nung in ti ding hin, kei vang na ji thu hi hanun hin, ngai vang ngailun lungset ding hin, ijeh chu, ajeh chu min a insung mi an dalha hung hin, na lungset ding na ngailut ding hin ahi vang a chu, i ngailut vang a chu a limit khat koi ngai hi. Khat jong na nu ahin, na hinga na nu hin ahi vang a chu, na nu jong na ngailut ding ahi vang a chu. Kei a kona na kijil diuva kadei sin. Kei loipa hin hesoh kei hin, ama hi mi phatah ahin ahi vang. Ama a kona kei jong ka ji nei ti le chun, kana lunghang jin, kana lhase jin ahi vang a chu. Tulai a hi, ama chunga ka kipah a, ka kipah hi, ipi jeh a ham ti a le. Kati e toh keini kikah lah hin thil tamtah um jin ama vang chun, ipi sei ham ti le. Anu langa jong kilep lou, aji langa jong kilep lou, keini chu in i khat pehpeh a le ajon a hin gal ka jou in. Tu chungin jong jan hi vel a chun kanu lungdam sa ka koidoh uvin. Chu jouse chu ka kipana chu ipi ham ti a le. Ka ji in tabang a chu kei langa ana lep lou, kanu langa jong ana lep lou jeh a chu chan nge hi. Kituh hin jeh chun, Khuboi koma kasei nom chu, chu hin, i ji chu ngailut ding, lungset jing ding hin ahi vang a numei chu, i lunghanna, ahilou le i kipana thil jouse i ji koma ki share ji hin jeh chun. Na ji in na share phat ding jeh chun lungnatna na lah lou ding, lungletna kipu ding. Chuteng le na ji chu na ngailutna chu, ka ji hi tabang hin ti pa chu na hethem ding hin ti pa jong kan tem nom e. Chuteng le numei hin ji nei phat teng le, tua a koi som jong kipon na, a koi som khat som khat kicheng to hin. Chuchun, tepi chunga jong hin thil tamtah um in, tepi hin amounu abol phat na ama ding hin, akibol sena ama ding hin, jong hin kasei doh nom in hi. Ipi jeh ham ti le numei chun, a insunga neo a kipat a hung khandohna chom hin, aji neina chu chom hin, chuchu aji neina kona hi neo a kipat a hung kipan thah chu ding hi a chun, chuchun atepi in akijom, akibol hoi a ahile thil jouse khonung chan gei a chu thil pha hung sohdoh ding hin. Hichun atepi sung hin jong thil tamtah um in amounu keuseh a jong hi hin. Chuteng le amounu in vang gel ding khat chu, natehpi hi nang sanga alen jo ahin, nanu tabang bang hin ama vang. Nanu banga nagel a, itham khat a nalhasetna um a, itham khat a nasei jongle nakihetmosah ding. Ama vang iti in thil khat asei chu apha hijongle, ase hijong. Nalah thei pa chu la lang, nalah thei lou pa chu paimang in lang. Hiche a kona chu natehpi in, chungin vang kinahpi hin lang ahiloule kinelpi hin ti pa jong Chongneo komin kahin sei nom in. Ipi jeh ham itile, iteh khu hin noise a ahiloule, najipan nadok tou phat tengle natehpi chu nanoise a le insunga chu kitona hung umlou ding ahi. Hijeh chun, naji in ichan gei nadom tou jongle natehpi chu nanoise lou hel ding ahi, hiche kathumop nom in. Nanu len khat kahina jal a chu nang koma kahin sei nom chu chu hintin. Tunung tubang teng jongle, chanu chapa melhoi tahtah jong hin nei in lang hung pung in lang. Chanu chang khat nahi jeh chun, keini jong hi chanu kanei hon lou hin, jeh chun nang jong kachanu tabang nahi in. Chanu nahina jal a chun tulai hin numei ho hi, natoh hi jangkhai khai na dinga thil hi kipoh ngai jeh in. Tun jong nang jong aban phat tengle, na inchen na, natoh na tham na, nakithopi na ding kati hon in, na palen chu keini jong thil neo khat kahin gonpeh hon in, imacha chu hipon hijongle keini jong kangailut hon jal a, kajo kham kham hon a, kahin bolpeh hon hintin, kasei ma bangin, thil ho jouse lah thei na thep ding, chuteng le Pathen a nakingai jing ding, naji toh, phat tin nitin a hi, maisam nasem khom jing hon ding hin, mihem chun ijat kibol thei hen lang, ijat tong thei jong chu, Pathen a nakison lou ahile, namasanga hung ding jouse chu nathoh jou lou ding hin. Numei hi ilhaset phat tengle inungsanga kijam khom jong um in ahiloule, inungsanga hi ha chi behseh lou ding chi ding hin, ipi dinga kichi da jam frank tah in sei leng, ihinga inu hin ipi dinga kimo da lha dam ngailut ding lungset ding nei vang a chu, thupai nahet ding khat chu nangin jong naji in kote lang jong, nangailut ding, na support ding Chongneo in jong amasang a joh support na ngailut joh ding, ti pa hi kasei hin. Tunia hung kikhom pute themkhat in, kei insung thu kamasang hi ahet lou ding hin. Hichun themkhat kasei nom chu ipi ham ti ahile, kei hi galjona lentah khat kajon u chun, katehpi adam lai in asei chu ipi ham ti ahile, Chongboi nangin nei lungsetna hi asangin, chuteng le nei kithopina jong khokhop set tai. Nangnu jong ateh tan, chuchu nanu jong kithopi tan ti pao khat nasei in. Permission kamu tan ahivang chun ken kana sei chu. Kanu chu kanu hin ka unu te ho toh amaho amou toh te kikah amaho kangailu nauvin te eini nu chu sei ding ahipon, eini kingailut pou le hi jeng e ti pao kana sei jin hia chu, thil hi theory a kasei hipon practical a kan doh jou soh kei jou a bou kan sei hin hia chu thil hi sei phat teng le mi ngainom ding mana thu kisei chu kei soh chu kahipon. Angainom ngainom lou thupi kasa pon ama vang practical a ipodoh pa pha ding ham hilou le jui a pha ding ham ti pa chu keiman Saphang cha hiam la kan gel kham kham chu kan sei hin tin, hichan chu hin tin, kasei khel kasei vang um a le Pathen in eingaidam in tin, chan chu tin ka kipah. Tuni a, ngailutna nei tah a, program a hung kiminchonsah a, pan hung la a, lasa dinga hung koi teni chunga jong kipa thu kahin sei, amani jong kipa thilpeh neocha cha hung kahin peh nom in chu kahin kihai cha chu kahin peh nom ahin. Tun Nu Lhingboi Sitlhou, Nu Lhingboi Sitlhou, nou mai le hung in lang, kipa thilpeh neocha kahin gonpeh in kilah peh in kahin peh. Abana Nu Lily. Kei le chanu a ding hin, len hi jong le, ka jo ka min neo khat hi jong le, sana, neo khat ka ga sei ti jong kan kiti thei jin. Jong kan ti nom chanu, Pathen in phattheiboh in lang, na chenna insunga damthei jing lang, Pathen phattheiboh jouse, Pathen in na chunga boh in lang, Bible chang khat kahin simpeh nom in, Psalm number 134 chang 3, van le leiset sempa Pathen in, Zion a konin phatthei naboh hen, ti chu Bible chang kahin vaithah na nom ahin, Pathen na sumil lou ding, Pathen na chin jing ding, ijakai na inchenna a Pathen na masatsah ding, ti chu kahin temna ahin, tun, hi. Te hi na pa in abom in ti tho tan ti a chapa khongaina jal a. Sumite damlou dam. Dam um talou vai le, kipa um in. Thugil tahtah, thungei tahtah, tuni thu hi Chongneo le aloipan, pancha nagel lhon a, nachin lhon a ahile, nahinkho lhon sot intin, Pathen in atahtah chu nangni phatthei konna nasoh lhon ding ahi ti chu kaga sei nom in. Tun abanin special number khat ana ngai utin, Nu Lily Haokip in Pathen vahchoi la sahdoh peh diuvin ama kahin kou e. Question ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯁꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯄꯥꯁꯇꯔꯗ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯡꯍꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯕꯣꯔ, ꯑꯣ ꯄꯀꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Hallelujah. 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 ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ ꯄꯀꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ, ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ ꯄꯀꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ, ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ꯫ Lord, hallelujah. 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 ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ ꯄꯀꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ, ꯑꯋꯥ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯀꯞꯄꯗ ꯊꯜꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯀꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ, ꯑꯋꯥ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯗ ꯄꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯨꯞꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ Hallelujah, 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 hallelujah. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ ꯄꯀꯥꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ, ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ꯫ Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Pakai Christ. Amen. Pastor pu thagachari. Tun abanin Gamkonte phat ahin, Gamkonte koipen jongle phat la dingin, Gamkonte phat pe tauve. Masapen in, tabang phat pha eipeuva i Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe in. Tuni khu tabanga kingailutna le kin loupi tah te ho hi ana kibol thei lou dem ti hi kalungthim sunga phat masa chu ana um in. Tunia hi ipi sei ding ham, hoipi a pat a ipi a chai ding ham ti jong hi kahethei behseh pon. Ajeh chu mihem kipah behseh le sei ding jong ahah in. Tunia hi ipi dia hilai hi kadin ham iti ahile, tunia hi adihtah chu ahile kei hi, tunia kin neipa kapu Lun dinga hi atulai gil kahi. Kalungman na ding pa ahin, kei dinga. Hijongle kanulam nu in Thil ana so masatna kipatna hi, eina tema kana jui le, kana che che hon le, tuni geiya hi, kapute langa peh theilou a, kanu lamte langa kapeh ahi ti hi, kei le kei ni nahet them ding uva, amasapen a kahung kithon ahi. Kangaito in, tuni nikho hi kidang kasah in. Itouna jong asot jep tan, hijongle, mi na ngah them un lang, kasei nom hi tamin, thubul neocha jong kaga seidoh nom in. Uteu, Chongloi Hangsing ho, kichenpi jouse, ijite ho lungthim ihet soh kei diu tahsan amin. Amaho hi chihna khat anei uvin, hindan khat anei uvin. Adeh deh a tu chunga kapupa hi police ahi kit in. Thu hung so masat pen a ipat a hin kihoupi thei behseh jong hitalou. Ajeh chu chanu chang khat seh, a-it pen khat, aphat lou a akipuidoh jeh ahi, alung na val behseh e. Kei jong atulai gil kahi jeh vanga chu, ngailutna neitah hi, eikihoupi lou ta chu, ajeh chu kanu lam nu langa kabe phat na ahi. Alungnat jeh ahi, ama hi police ahi toh kilhon in, kalah le lungthim sunga hi tengkum sat a bei jeng ding ti hi, agel mai ti. Ama hi tengkum tu kilhon in, alungthim a hi tengkum asat doh na hi tam inte kati chu. Ahivangin Pathen in mihem lungthim sunga na atoh teng le vang hin, imacha ahimo poi. Imacha jol anei poi ti tu chunga hin, kapu lung sunga kon hin, kapu a kon hin kamudoh jeh in Pathen kathangvah e. Ama police ahi toh, atu abe, alhacha ho sepai ahi kit u toh, kalah le tengkum eikivetsah, kalah le manchah jat jat eikivetsah, tu be ho. Kichat thei mong mong lou chu. Dan le mol custom a che ding ti jong hi behseh lou. Chuchu hi jongle ti kit jongle hi behseh kit lou. Hoilai a chu lam jot ding ham? Hoilai a chu iti che ding ham? Iti thu chai ding ham ti pa hi, kalungthim sunga hi, kana ponat pen chu ahi. Ahinla, Pathen in kasei ma bangin, tu le be ho lungthim, kapute lungthim a na ahin tongin, tunia hi, thanom tah a, kinai kahung jao thei jeh uvin, Pathen kathangvah e. Kana lunggim laitah in, alungnat vang asang e, kapi kapute vang. Aphat lou a, alungnat diu kagel in, chuvang hi, dan dungjuiyin kiche jongle, ichan gei vet na sang inte ti hi, kalungthim a hi, kana kigel. Ahinla, chuche malah in, inkouvin kache uvin, imacha, man le mol thum kisei lou. Siki jong nan po lou. Maicham khat kasei hi. Angaito a le, thal lhuh nom mai. Phat masa thu aso masatna, thu umdan, alunggel dan ho, eivet dan ho, kidang kasa. Hijeh a chu jan lha in, keiho jong kham kham in, puten eikou dungjui uvin, kahung, kaga kalson uvin, insung a. Imacha kapo pouve, hijongle amahon, ipi jongle ngailutna neitah in eisang uvin, nabol natoh nasei jouseu hi keihon ngailutna kasanpeh u ahi. Tu le chate, naphat thei diu, nahao thei diu, service namu thei diu, keihon kadei uve. Hijeh a tunia hi, Pathen lhacha panna a, kin khat ibol diu, Pathen henga vang athupi diu ti. Asei doh chun, amitlhi. Hiche jeh in, tuni in jong, keiho jong kham kham in, tu le be insung mi kahung kou uvin, naote ni toh. Injo in pastor pu in, Pathen henga. Amang theilou phattheina, eithum peh uvin, sana dangka sanga. Amang theilou, Pathen a kona phatthei kachan diu jeh in, pute chunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in ahi. Hiche keu hilouvin, thu kajah dan hi. Gari khat jong nakingaito diu ti kajah kit e. Ole thingkum keu seh ikibohsah got u ham. Ipi chu ti tam vang chu kahepon. Police ihi jeh in. Police act vang sang thou ve na. Sepai law jong sang thou ve. Tu chu ha bona kahet soh kei. Kapupa le police ahin, tucha becha ho jong, Sepai lam hi ki. Abol hah thei lheh. Damna nei leu. Minlen golvah lang te la vang hi, amaho vang hi. Adam uva, ana kivop khom khom nalai uva le. Sang tho min te kati chu. Mo ka thum diu ham, ipi ka bol diu ham, ting le hin. Hoilang pen a lha diu ham. Ti vang ka ngaito a le. Sang tho min te kati he. Kipana jal a ga geldoh kham kham u. Ngailutna jal a ka ga seidoh in, ka kipah mong mong in tunia. Pute in ngailutna neitah. I sopi ho. Haokip ho thusei. Ngailutna khonte. Adang dang hi iman lou piu chu na, amaho khun aha man chu. Insung khat kilou na, chom seina hilou. Akhonte pa chu tunia hi kamu jeh in, pute chunga kipa thu ka sei e. Ahim him a hi, chamchat ga sei kit leng. Tunia ilhadoh nu hi. Tunia ajipa vang chu kacha jong chu ahi thou na. Kei di. Ahivangin, tunia vang kacha chu ahi thou thou ve. Numei khat um kit hen lang, jing le thai le, eichate din kipu kit e ti kalunga kahi. Ajeh chu tu chunga, ngailutna khonte a, eingailut dan ho le, ei welcome dan ho, eingailutna ho kavet dan kidang kasah in, achung uva kipa thu kasei in, pute jong, damthei un lang, phathei un lang, inchen khosah lam, lhagao lam a jong kineppi um tah hi, atonsot gei in, damsung in ti hi, inchen un lang, phatthei un ti hi, kaseidoh ahi. Hijeh chun tunia, pute in, neivailhahna ho, chate ni phatthei channa ding, ahilouleh inchen khosah lam dol, lhagao lam dol le neitilkhouna ho, kuma hi, kache diu ahitan, phatthei neibohna ho, kuma hi, kakalson doh thei ding jeh uvin, nachung uva, vel vel in kipa thu kaga sei in, keiman chomcha, tunia hi, amonga chu keiho phat jong ahitapon, Peson Paochang tua, mi bu chunga, an kam lop khat ga chu. Ti tabanga hi, phat mun kahung chan hi. Hijeh a chu kagel kham kham pute chunga kipa thu kasei a. Chanchin ho neo neo kaga seidoh na. Seisel uma kingaidam utin, iseidoh sun sun u Pathen in, phatthei boh peh uvin pute a dinga jong, phattheina hitahen ti hi kaga seidoh ahi. Kakipah e. Tun kipa thuseina, insung bepu ama pha pe taute. Hallelujah. Amen. Keiho hi CRC kahiuvin hallelujah kasap lou leu. Amasa chun kasei thei lou hi ti hi kahin sei nom in ahi. Hijeh chun hilai hi CBA Center hijongle hallelujah hi kisam lou ahin tuni hi. Hia chu CRC khat sung sung kiam hin hallelujah kasap lou ahin tuna hi. Jen hi pot thei lou ding a chu kan sap ve ti kan sei nom in ahi. Chule, Remsa din, thingkong a remsa din, thingkong te mei nei kahi pouve ti ma. Keiho gel le jong mei nei kahi pouve. Hijeh chu, hitabanga golnom, kipa golnom in kasem teng uleh hin, lasa ding jong hi, lasa thim a kakou tapouve. Ajeh chu khosunga hi, minu lang, nungah gol lang, lasa thim hi atam lheh tan, ajeh chu khosunga hi kadei uva, ahoi dom dom, mipi jong ahoi dom dom, kahan tam la kasa, kasei dom nom in ahi. Chule kakipah in, tunia, hitabang kin bol thei dinga um jeh uvin, ibol uvin, ichai tauvin tuhin, hatchaina lang hita, tuhin, thim jong lang, thim jong lang, bepu hina a, thu themkhat kahin sei ding ahin tin. Hiche sei ding ho chu, mi a sei khel jong um intin, sei kha jong um intin, koi tong bol kha jong um intin, ti ho chu, nei ngam, nei ngaidam masat diuva jong kahin ti ahi. Tu chunga thilgon ho hi, kidang tah ahi ti jong hi kasei nom ahi. Hijeh chun Chongneo vin, Chongneo le loipa kijam a kona kathum mun jong kahoi ahin. Tuhin asao nai pon ahivang kin kisai ahi ta. Kakhamul hi chan be hin kisai sa vang jong tu hi kisai le. Bepu jong hi lang, bepu jong hi themkhat be ahi kichat dom dam ti jong kagel ahi. Ahivang asao lou pon. Hijeh chun tunin jong guichan na thu themkhat asei in, achunga kipa thu kaphong in ahi. Kakin gon u hi, Uniform cheh kihi jeh hin, kanu kal pa in office a kona phone abol, ken jong kabol. Kisuhto na hi um behseh. Ahile jan hi khat vin chun kisuhto lou leu kati le. Tang chu ba ipi u athi pi le. Kei jong kati, kei chu kakigong e. Tunia kin kona hi ta in kin kisukhom u ti tu khom diu ahi, tu le ve wan tu tu ka tang chu ka. Ajing a kati kit le, Motbung a ka um kit. Jan ni khat ni la a chu, na in a ka um hi, a kin a kin office in ka lan lang ni chu. Ka kou kai, ka keu. Kin go ni kan to, to hi ti ka sei ni hi. Ajeh chu, tahsa hi ka he poi. Chondan ho hi ka he poi. Ni nan ni uniform a ki um hi ni chun. Thil che dan ho ka he poi, function che ding dan, tong bol ding dan ho chu ka he thim poi ne. Ta chu i kibol to to le le, thei jeng lam ti ka na gel. Hichun hiho jong chu Pathen goljolna jal in a kibol thei in, a kiche lang tuni hin. Tuna, neh le chah, chang neo chungchang a, neh le chah kigong ho hi, mi 500 ding a. Ijemtia kikhom ho hi lhom vai le, pu jong kitu kho ding jong kan ti ding ahi. Tamtah kigong ahi jeh chun, amo ai le mo sun la sang sun kipu leo ti jong ka gel ahi. 500 dinga kibol tu jong le 50 jong hi ding jong hi ti jong. Jeh chun, kipa amin, tunia, hung kikhom, kin thempu hihen lang, hilanga pute hihen lang, hilanga houna ho hihen lang, hilanga gamkunte hihen lang, hung kikhom mipite ho jouse. Na kinou thupi tahtah ho nan dalhah uva, hiche lai muna, keiho chanu Chongneo, loipa kin maicham semna, nang lhah uva na kinou tamtah nan dalhah jeh uvin nachung uva kipa thu kasei ahi. Chule, mihem ihiuvin, keiho bol jong jing mai thei lou ahi, Chongneo hi, custom hi kichepi lou ahitan. Custom chu kachepi u nahi vang kachepi lou ahi. Ipi ham tile custom, custom a chu man la mul la kibol ahi chu kabol lou ahi. Ipi a kibol lou ham tile lungsetna khon tia chu kibol ahi ti. Aja sei ma vang a. Lungsetna khon tia kibol ahi. Pu di Bible pun, Guptol na sei le. Khutjungbu chu amang vei in, chi lungsetna mang vei banga chu. Khutjungbu mang vei banga chu, kalungset uva, amang vei ta ahi. Nam tamtah ahi kabol ahi ti jong hi kasei doh nom ahi. Chule tuna kin a, pute ho jong, Chongneo nu, pute ho chan gei jong ahung in, thupi kasan, Chongneo pa pute jong ahung in, chule Chongneo pute ho jong ahung in, nahoulim uvin. Nahoulim ho jong angai in, them jong nathem thei uvin, namel ho jong ahoi thei in, kipa mel jong napu uvin, kave lai le tuni hin Chongneo chanu Chongneo jong hi, Pathen in guljol mong inte ti hi kasei doh nom in ahi. Hijeh chun Chongneo te ho hi, Chongneo hi, Patkum kan ahi tah jeh hin, alhunna te hon jong, nalungset ding, nalungset lou ding vang kahepoi, nalungset uvin lang. Agenthei kom le, hahsat kom le, kachanu hita nana kipom ding u, lungsetna khon tah nana pompi ding u, chuche chungchon a chu, alhahsam ni jong le, kachanu alhahsam e ta hi, lungsetna len tah chu nana koi ding u, nana panpi ding u ahi. Sei ding jong atam pon, neh le chah kisem ahi jeh chun, kikhom u le nao hon jong. Neh le chah hi, tu hel lang tu hi jong le, neh khom ding in asem in. Chuche ho jong hi, langa be pun sei ma bang chun, aphel aphel jeng ahi, jana tu sa sem diu ahi tai. Oi jong vei lam ahi tai, tai. Hi jong le, ata sa hon in, nga jong kihon in, sa in kihon in. Hijeh chun neh thei dan dan neh ding u, neh thei kham kham uva neh uva. In lam in o chi ding jong san kin neh hi. Ipi le. Pathen dan a chanu maicham kisem ti hi. Naopui ni le jong maicham a kisem ahi jong. Numei kin a maicham kisem kiti hi mantu, man kipe kiti ho kibol jeh ahi jong maicham kisem kiti hi. Keima hinkho dingin tuni hi vetsah kahi in, amasapen a kato hi, kei jong hi vang ma kasei. Chuche na hin Chongneo nu jong hi SL lang ho hin, kei loi nu jong hi SL lang ho hin. Kei le Chongneo pa hi achom chom kahi hin. Ipi jong le, nu lam i na chungchon a chu bia na pen ding kati. Kei chun kei chu bia ka pan thei lou ahi ti nan ti le. Dinkhom a kihi jeh chun, kisuh te kichoi te le. Vahsuh vahto kihi jeh chun kapan thei lou le, napan lou le. Kahung u, wedding dan chun kakibol uvin. Ahile, Chongneo hi tobang kin ahin bol in, abepu hung in, abepu katupa ahi ti tin, kapan kapupa ahi tin, kihou thei lou pi ahi ta ma. Akivaran le meisi pa ji, kiti jongle, kichi ka hi tampi khat ji kabol lou ahile, Chongneo pa nalungthim chu, ajo asei ma na tenggol chu, koi kidin la, chupa chu nahung sang hel lang chu, kihou thei ti. Ahile kan che min chu chun kan kihou vin le, Chongneo pan tenggol an han, chupa, apo chu an ham sa hel nai, chun kan kihou la, chu ngai lungsetna. Abang bei a hi kabol u hi ti hi kan sei ta in tin. Mi ni na a sei ti ti a um in tin. Ipi jong hi kingaidam ding in tin jongle. Anu le ni. Kalbi la hi tin Chongneo jong anu se te sen gal jang la ku su ku na ku ta ba da si hi tin. Ku neo sa tin. Ti chu. Anoi lang ho hi, atung lang be ho pa hi, ya hi. Ku neo sa, anu le nong in tin, kipa tin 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 ti hi, ang ko. Taba sa jam sa, api dam kati le, api tho pi, asil tho dam kati le, api tho pi ti jong le. Akipi le, kipi hi jeng, kipi jong le, pa jong le, sot dap ta. Tulai hin, kum thang khat ibol a le, mihem ho hi, tongna jong kito thei ve se kon kin akihouvin. Ijakai jouse kin akihouvin, akino so pen, kum jong kino tiu, kino chan tong jong tamtah ong ta. Tu jong tamtah ong sei thei ahi jong le. Ichan chun ngau ve ti, 11 ti kan sei nom in. Ka sei ke, ka sei valam le ka ti le mipi ten ngaidam in la. Tun ka hun chi chem, conduct pa khut a koi tang. Pam le jeng in. Chongneo chungchang a thil khat seh seh ga sei ing kate. Hiche houin Chongneo chungchang a iga man thei jeh uvin Pathen ka thangvah in ahi. Houin campus hi hitabang a ana kimang khalou. Chongneo chungchang a iga man uva ahile ka kipah in, chuteng le kipana vang chu ana chamkim pon, expectation hi lentah ana kinei jeh ahin ama chunga, ankoten jong, anu le apan jong, adang hon jong ahin sei uvin. Golhah golvah hin bol hen lang houin sung khu kimang thei nalai hen lang hile na. Hichu ana kitup pen ahin, hiche lai houin a hi koimacha golvah bol kium lou lai, houbung kiphut til ahi jeh in, golvah golhah bol kium lou lai ahin. Hichea hi amaho hi ana expect na kibol ahin. Ipi jongle tuni hiche lai mun, anu le apan jong hiche lai mun ahin lhen a, hiche lai a program ga kiche hi ka thanop in, athusei khat ka lungthim a milmo khat aga um chu ga seidoh nom in. Tilin, Gimlis and Phaijin jong TPA akija kha pon. TPA hung kiphutdoh ding ahitai, ahin kiti a hi koimacha kichom a kipah umlou ahin, ama hi ana kichom a ana kipah e. TPA kiphutdoh ding. Chea chu ama hin golvah ana bol hen lang hen le. Hapta ni hapta thum bek ka bungbu a ka kilih go dei. Golhah abol talou jeh chun, nikhat bou ka kilih tai. Hiche chu lai chan geiya ahin geldoh kit uva, hiche lai mun ahin lhen u jong hi houbung jong vangpha kasan, tua jong hi, tabanga chanu chapan golhah golvah ahin bol ding hi, ahin bol masa penpen hi, ichan gei ham khat na kilom a, kipapi ding ahi ti jong chu ama chungchang kaga seina chunga kaga sei be tante. Niten phat neipeh tei kit diu hen tiuvin, amaho phat ga peu te. Angaito ham ti a hi kana dingdoh lou, keiho hi chanu kahi bou hi. Tuna, ka hung dingdoh hi chanu ho loi chu kahi uvin. Amasapen in hitabang phat pha, phat noi, phat loupi tah eipeh uva le damna eipeh uva Pa Pathen amasapen thangvahna kahin pe e. Anina in chule, tunia hi, Chongneo a dinga hi khosunga, Kegeljang a dinga, chanu chanpi ho hi halkhat ka um uvin am keiho hin. Chongneo hi adam thei a, aphat thei a, amajonna langa vangphat jouse anei theina dingin chanute hin thil neocha hi kahin ngaito uvin, hiche chun kabon uvin vang, kakikim thei tapouvin hijongle, hiche thil neocha hi phat kilet nung hijongle, Chongneo in kipah tah a, navangphatna ding, nadam theina ding, chule namajon langa vang jouse nachan theina dinga, nachan chanpi hon. Pathen a jong kipah tah a hin sanpi ding kahin ti e. Amen. Phat chaina lang ihung tauvin. Phat homtua kahung panna, seikhel bolkhel aum a le kingaidam u hitin. Kei phat homtua kapan le, ol tah a katol ji hi. Chongneo pan phat homtua bon hilou, mi ano ano jeng e. Jo chu, anga ding ho chu ano ano jeng, kei phat homtua pan bon kino le, la ama ano ano jeng hi. Ama nan no hat jal a chu, achaina lang hung gei ve ta. Kipa um thei jengin, kikhenna dingin, Christian la number 202, Jesu min kivop jingin lang ti hi ana sakhom u hitin, chuteng le phat chaina le ankonga dinga taona chu Reverend Hekai Simte, TPI, Kegeljang Area Pastor pan hin neipeh uvin tin, hichu iphat u tunia program chaina hin tin, hichu ahung kichai chai teng le photo session um ding ahi. Insung mite jong hin tin, chuteng le loi le pai, ngaicheng ho jong hiuvin tin, hiche langa hi koi tabang jong le Chongneo teni nupa lim kilahpi nom, ute ahin, chuteng le insung mite, chuteng le gamkon te, aban ban a ikilhah uva, lim ikilah diu ahi ti chu kahetsah tante. Bonchan Pathen jana ding utin saute. molsotna kikhel ti neilou, eingailu a kapau, hatchungnung pen Pathen. Nalungsetna, nangailutna kachang uvin. Tumasang Chongneo kin neina dinga anu apa insung mite hon program ahin gon uva, nalungsetna noiya hitia hi kahung machal, kahung machal uva. Tuni nikho a Pakai, kin loupi tah te ho, namin jal a hung kibol, jingkah kahung kipat uva kona phat chaina geiya, nalungsetna kachan uva, boina hahsatna imacha umlouva jona neichansah nau chunga kakipah uvin, Hallelujah tin namin loupi thangvahna kahin pe in ahi. Hichelai a kona hi phat khat na hung kikhendoh ding kahi tauvin. Chanu Chongneo phattheibohna achan be cheh theina dinga jong, insung mite hon neh le chah ahin gon u, kaneh khom kit nadiu ahin. Nangman kaneh nadiu chung cheh a phatthei neiboh peh uva, neisuhtheng peh kit uva, hiche kaneh nauva kona hi tahsa a oivana, lhagao hinkho a jong Pathen nanatohna hatbe nena machalna kanei uva, kaneh nauva kona chanu Chongneo achenna insunga Pakai phattheina achan thei tei ngai dingin, kaneh ding ho jong nakhut thenga lhandohna kahin nei kit in ahi. Kahin neh chai teng ule, hichelai muna kona hi hung kipatdoh kitna, ka in mun cheh u hin jon kit ding kahiuvin. Kache le kavale nauva Pakai, nangma puihoina le venbitna jal a jong, damsel cheh a in mun kale lhung kit theina diuvin jong napanpina le nakithopina ngaichan katao kit in ahi. Loupina le choina nangma hung chang tan tia, kabonchauva thalhenga kathum le kataona chomcha, eingailu pau, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Ka hinkho hi ka gel jite, kipana le kinepna umlou. Ka Pakai nangma tailou, lungmonna ding ken ka neilou. Ka hinkho hi ka gel jite, kipana le kinepna umlou. Ka Pakai nangma tailou, lungmonna ding ken ka neipoi. Nei tuin, nei lhagao lou, jenin o, ka lhasam teng nei kai dingin, ka hatmo teng hatna neipe, hahsat nikho nei umpi in. Ka insung jong ima hilou, na ngailutna nei kan khom kit un. Nangma lhagao puina in, tahsa lhagao ahin ka nom. Nei tuin, nei lhagao lou, jenin o, thei, kisei louna. Ka lungmit in ka hin ve chim poi. Ka Pakai nang chenna chu, chua kei jong